Salut à tous, aujourd'hui une nouvelle vidéo. Dans cette vidéo, je vais faire mon premier unboxing sur la chaîne. Nous allons commencer tout de suite. Pour le premier colis, j'ai commandé sur GoTrot Scooter. Alors j'ai commandé des roues. Ce sont les Lucky Codiflon V2. Elles sont très particulières parce qu'il y a un côté bleu et l'autre est rouge. Les roulements sont des Lucky Speeds. Et il y a des petits graphismes blancs sur le contour de la roue. Je vais vous les montrer de plus près. Voici pour le premier côté. Et voici le deuxième. Nous allons passer aux stickers. Et voilà, j'en ai commandé une deuxième, logiquement. Nous allons le poser là. Ça, ils en ont mis une assez bonne quantité. Merci à GoTrot Scooter. Et ils m'ont mis un GoTrot, comme d'habitude. Des GoTrot, un blunt, un autre blunt, un Lucky, comme j'ai commandé des roues Lucky. Voilà, un blunt, encore un blunt, tac. Et une roue, je sais pas de quel modèle elle est. Voilà. C'est tout pour le premier colis. Nous allons passer à mes genouillères. Cette fois-ci, j'ai commandé sur Skate Pro. Ils sont bien emballés. J'ai commandé de la marque Red KD, REKD. Voilà. Elles sont assez basiques, en noir, je les ai prises avec le petit logo REKD en blanc. Elles a l'air assez confortables. Voici. Et la deuxième est derrière, bien sûr. Et un petit sticker Skate Pro. C'est tout pour le deuxième colis. Nous allons passer au troisième colis. C'est le plus gros colis. Alors nous allons passer à une barre. Voilà, une barre. De la marque Scooter Hut, je ne vous en dis pas plus. Voilà. On va découper de ce côté. Tac. Voilà, voilà. Ah mais non, j'ai oublié ce côté-là. Attendez. Mais...
c'est une barre en titanium. C'est très solide et ultra léger. Voilà, hein, une très bonne barre. Tac. Voici pour ce côté. Le deuxième. Et le troisième. Waouh! Elle est ultra légère. Voilà. Et une petite fente sur le côté. Et le petit logo Scooter Hut SH. Bon bah voilà. Je vais vous faire un petit review de la trottinette entière. Voilà. On passe au review.